Sione taha wha vesi o no. Vesi iloa pe ia pero vesi lau loto ia. Tau ilo kakato. Pehehe vesi. Pea Folofola Sisu ki ai. Ko au pe koe hala. Pea moe moʻoni, moe moʻui. O wikai hau hataha ki he tamai. Ka i he ne fou ia te au. Pea pehe ki he vesi koe ia ua korinto. Wahe wha. E vesi taha taha mo e vesi taha no ku pehe. Seuke, ne ongo koe moʻui ki mautolu, ka o tukuange ai pe ki mautolu ke mate koeʻuhi ko Kalaisi. Koeʻuhi ke ha ai moʻui foki a Sisu i he kakano mateni o mautolu. Vesi taha no pehe rewa. Koe ai o kikai te mau fo'i, ka inga whanongo. Koe ai o kikai te mau fo'i. Ka neong o ku auha ho mau ngeesi tangatani. Ka o ku whai ai pēa whakafo ou ho mau tangata i loto. I he hoko aho pē. Ka veinga malanga aho koe ni. Ka veinga whalukufua sias tokai Kolo i a Kalaisi. Pehe no wharea ko Sisu Kalaisi koe hala moe moʻoni pia moe moʻui. Ka veinga pou o kupehe, ai ke pau ho muimui ki a Kalaisi. Ai ke pau ho muimui ki a Kalaisi. Koe wahe taha whao si o ne, koe wahe o puputu mo tātā laa. Kau whanonga mo kau muimui koe o whai i a Kalaisi, nau puputu mo tātā laa. Tau te whito ke kau muimui. Ko tō masieni pea mo Filipe. Nau whanonga tau ene whiha e nau whanonga pea mo eiki ka nau puputu pe mo tātala. Ahoni nau whawhehu ia ai eiki. Nau hanga whehu ia ai eiki, pe koe hanga whewhea mea koe kune Talamai. Peo tui koe whamanatu e ka tau tolu e siasi e aho koe ni, o pehe ai kakano mo tangata materie, kai ke whalala he muimui ki a Kalaisi. O tātala he whanonga. Koe ke whapapau i ene tuku, koe ke whapapau i ene muimui, ai au whai i a Kalaisi. Kone hake mai pe PAU, hake mai pe whainga taa, whawhehu ia koe hako a mea te uwhai. Hangarewa Sisu o whamatala mahino au pito, i he aho koe ni he vesi o no, vesi i loa ko ia. Talangai Sisu, ka iai ha puputuu, ka iai ha tātala, ka iai ha tae mahino, ka iai ha mea wikai whapopo uri e whanonga, koe ne kou tala, ko au koe hala ia. Ka inga toi whanongo, ko au koe hala. Uluaki koe te ai ha hala i he mamani koe ni. O ta tau pea pe whewhe e te tauhi o tua. Ta tau pe kulahi o to whatongia. Ta tau pe ku maolunga o to tuunga. Pe ta tau pe whewhe e te lotu loloa. Pe ta tau pe whewhe hangahi mea kuomi o tua. Whainasi aki kita. Talamai e Sisu kou ai hala. Os, full stop iai. Koe te hala ia. Kau ngā Kristiani. Hanga Sisu o whamahino ki a Thomas. Thomas, koe whewhea hala koe te mau alu iai. Mamani whiri hala keheni. Kume hala shortcut. Kume hala whawhainga maarie. Kume hala tonu mo toloto mo mea whe mau hoto kakano. Mo materie. Te au pehe mamani koe ia. Whe malere aki. Whe siofaki. Whe tau whe iaki. Kau Talamai Sisu e a koe ni whawhetai kono Folofola. Ko au pea e hala. Te Kapau ko Sisu e hala. Ka inga kau Kristiane. Hame au tau toi whiri halai. Hame au tau toi turi ai ke whai ho tau loto mo e tau whaka. Tau pehe koe hala e kurerei. Nei nei whai koe kau apostolo i ulak Korinto. Nau whe whihiak. Talamai he konga koe ko apolosi au. Talamai konga koe ko paulau. Talamai konga koe ko kifasiau. Talamai konga koe ko Kalaisi ki mautolu. Te anau taki taha alu hingoa. Talamai Sisu ya honi ko au pe koe hala. Os. Kapau ko Kalaisi koe hala. Talamai apostolo ko haitu. Hataateni mo tuhi au.
me ku ofa kia Kalaisi. Ano? Pegu PAU ia e whanonga. Pegu no kai kia ia paanga. Whainga tā mo pōpare maanga tukunga e whanonga. Talamai Sisu ko au e hala. Kai talamai Sisu ia, koe hala te mo hawai, koe hala pe whaingofua pe ia. Ikai. Os full stop e Sisu, talamai ko au pe hala. Kapau ko Sisu e hala tau fau ia i kau ngā Kristiane. Pea whainga tā o tau kaweinga kia Sisu. Kapau ku iai hamea o tau kaweinga kia Sisu. Kapau tau masiva o kaweinga kia Sisu. Heu talamai Sisu, whaingofua pa mo hau. Peke iai hamea o keke mau, mo hau kia te au. Pau whainga tā, awa te mo hau kia te au. Ulawe koe ane nai, koe tohi oi puputu, ulaki moe ua vesi, ulaki lea mai pia Sisu, oa tuke puputu ho mouloto. Kainga, hamea tau puputu ai. Hamea tau tātala ai. Hamea tau hanu ai. Hamea tau whawhehui ai. Talamai Sisu, oa tuke puputu ho mouloto, tui piki tai kia te au. Ano? Foi mea pia te tau whai. E tā noa sā me tā walu ia honi tau whanongo ki ai. He mea koe tauhi whakatoa matau a Sihova ki hono kakai. Pea koe rea ia whai koe he Peteri ake, koe whawhetai mo fakamalo ki a Sihova. He koe iu mata kilu mai e ngau e whiri mo te wolo. Ka koe ne whawhetai ki a Sihova, he koe wiko Sihova ku ne tauhi whakatoa matau a hono tui. Ko koe pia mo au. Koe ki ai e Sisu ia, pe koe o isa i o tua ia, ke whaweiwei ua ene tauhi ka te tau tolu. Hanga e pe koe tauhi ai tangata. O koloa peha ki mea ke nau moʻui e ahoni. Tau nau toki ku mea tuha mea ki he kaha uma pongpong ke nau toki moʻui ai. Koe ke pehea Sihova, ai o tua o koe ke tokoto pe ture ke mohe. Ai aku ne tauhi ko hono malohi ngā. Ko hono iwi, ko hono malohi. Koe aku ne puke aki a kakai. Ai aku nau falala ki a te ia. Ka koe tālai au whai e Folofola i a honi kau ngā Kristiani. Whamanatu pe uluaki. Mea ia ku rea kia ia e toi sio ne. Talamai oua tuku ke pupu tuu ho mouloto. Ka inga. Koe anga e tau whono ngā. Au talamai ko tau wesi lau lotu tau whanonga ke. Ulaki sio ne wahe ua. Talamai ko tau resoni koe ia aho koini. Oua te mou ofa ki maamani. Pa oa te mou manako ki mamani, kau ngā Kristiani. He koe kakai ku manako mamani, mo ofa ki e mea o mamani, o whiriuriwa ki e nau tokanga. Ke pia mea o tātā nau aia nau loto, hanhange kia mea, koe kia mea te nau saia mo whie maari e ki ai, liriwa mea ko ia. Kau mahu ingo apito e tau tokanga ki ai kau ngā Kristiani. Aua nā tuku ke whakaanga ta tau ki mou tolu ki he mamani koeni. Kai ai a kakai ku nau ilo ai halako Kalaisi, koe ke toi whanga ta tau ia ke anga e whatori a hori, mo e hori hotomata, mo e afungi oi moʻui, mo e hori oi kakano. Koe ke toi tokanga ia ki ai, kau ngā Kristiani. Koe mea pēu tokanga ki ai, ko Sisu Kalaisi pe ko ia halau fou iai. Tau tolu ia mo tau tunga tangata mo materie, tau whiriwhiri mea pe. Tau alat peu toka maarie, hala ko ia, pea tau fie he alu, fie. Ia pea ki mea u toka tamak, ia mea peu mea he hala mo e whanonga, tau wafe ki tau tolu, ko wha malanga ki heni. Mea koe a hoko i tonga he taimi koe. Te alu koe fu sariote koe uta niu, perepela, lotonga, kovi ai hala mo e mea, toi whai e tofa hala ia, ke kumi hala whainga maari e ke alu ai. Perepela foke hala ai. Ke lava ia. Koe tangata koe oku alu ia Kalaisi, perepela pe amo whainga taa.
Like for hiwa ko manakoi, I have decided to follow Jesus. No turning back, no turning back. He koe tangata karisiane, ko ono whaingata a koe uhoe ne moʻui. Hange ha tangata ko ne Folofola mui ha pusoksoki. Kai hau pe ki matai omo, ki matai manini, hono ki mea huhu patau. Koe tangata karisiane, uhinga ulauke, hui soksoki, follow ai kona. Follow ai mea koe, follow ai mea koe. He koe tangata ia alu he hala koe, Talamai Sisu ko awa hala. Ko awa moni, loi e mea kotoa pe. Talamai apostolo, tuke loi e mea kotoa pe, moni tape a Kalaisi. Talamai Kalaisi ko awa hala, tau tui koe moni ia. Hawai, fawai, alwai. Pe tala noa koe ia ua korinto, vahe wha, pe mei whakaukau ia ua korinto. Koe tala noa moʻui a apostolo, ke ngahi whainga taa koe ne whanonga he moʻui. Kau toki lawe whamaapopo ke malanga a koe ni kia ua korinto taha, isa wha taha moi ono. Ka whaam ke toi, whawapau i pe ka inga, ai mea koe palomesi mo rea mo oni koe a Sisu ko awe hala. Ke he tau whanonga, ke anga e tau hi, Kapau kia palomes, pe mei e o tua fau i ono alo ka Kalaisi, te toi whamana tua tias, ko inga e tau kau e sias whakaristiane, ko hi koe ulu a Kalaisi i ai. Tanoa ke ua korinto, he mea koe ni, koe tau lotu o tau lotu ki he mea taiha mai, koe mea taiha mai. Ja pau mo oni, koe tau tui ko Kalaisi koe alo e o tua, koe aku hau kia e lelei ko toa pe, moane foi mooni, nae pe kia pe toi tū, i he tō matau e tamai, mooni ia, loi ai mea ko toa pe. Loi ai tangata, loi ai palofita, loi ai mea ko toa pe. Taha pe mooni ko Sisu pe. Me kou tala Folofola, tuku ke loi ai mea ko toa. Mo tua koe ni whangatapu koe loi. Loi ai taha ko toa. He ko sta mai e loma ko kia tau whai ke tau whai anga hala ko toa pi. Nea beu tau whai ko e tala ki he kakai. Ko Kalaisi ai moʻoni. E tau whaongo ki ai. He mea kou tala he tohi moʻoni taha. Siasi. Toi whamanato i tau tolu. Kapau koe tau muimui koe moʻoni ko Kalaisi. Liʻaki ki ai. Pipiki ki ai. Whamoʻoni ki ai. Ka ngā Kristiane, he ko Kalaisi ia. Tolu, mea lalahi pe tolu te ulawe ki ai, whai whamāpōpō. Moʻui. Ko tau maua e moʻui a Kalaisi. Uhi ngā ia, kawe inga moe, moto koe ai au siasini koe moʻui a Kalaisi. Te whamatala ki he motu ke mahino ka inga. Koe motu koe na tau whai koe ia me palofita ko senturi. Koe motu koe ui hono kakai. O mai e kakai o whahino hino, ke whawhanga ki nau tau ke nau ilo, ko Kalaisi koe e mua he mea ko tāpe. Te pau ke ave Kalaisi o mua. Eikä Kalaisi. Pea lau e Folofola ko Kalaisi. Whalau loto maa Kalaisi. Pea toki tānaki hangeko tau vesi lau loto ko osia Matiu ono tolu. Mua mau pēho no purea ngāmo ene maoni oni. Ko mea ena o mai ko he uraki motu. Ko hiko mea i hoko siasi i he ahoni. Whampeke whamaala ala. Ai motu ko ia nai whai e senturi. Kai kia ane tau whehia,
Ko ne uia kakaike, ave kakaike nau maua Kalaisi ki he moʻui, whanong? Nau maua e moʻui whaou. He koe moʻui whaou, ua korintou, mahanima vesta fitou. Koe a whak Kapau ki a Kalaisi a taha, koe mātua ak whakatupu whaou ia. Koe whehui, mo tua ho moʻui. Tau malanga hen, malanga lahi e ngai tau lahi. Nau rea ake mea koe ni, kai ai a taimi, kua Talamai pe mei he taki kua ui e Nesiasi ke tau whaianga hala. O te tau toe lau Folofola. O te tau toe tau ia Kalaisi. Koe taimia kuma wahe pe mei Nesiasi. Mau whamoni pe Nesiasi ni whaarea koe ia. Kai a taimi u Talamai pe mei e ui a o tuake ne semaniti. Mo whaianga hala. O te lau e Folofola. O te moʻui a ka Kalaisi. Talatsi as tau huki tua. Tau hoki tua kumi e moʻui ko Kalaisi. He koe moʻui whaau Kapau ki a Kalaisi ata. Wano? Oke ia Kalaisi? Oke ia Kalaisi? Oko ia Kalaisi? Koe hinga ia mea na e ui e ki tau tolu. Pea koe tui whapapau, kau ngā Kristiane, o tau kei whaupehe hala. O tui whapapau tau kei whaupehe moʻui. Koe ko hinga ia ko ri whau whanga whakatapui kai. O hinga e mo e tauhi o tua ui he e kia te au. O tau kei i kaweinga ta tau. Ka taki e mama mo e hopo ki a. He te tau lusia ki tau langa. Ha mea puaki ai ho tau whainga tā ia. Ha mea puaki ai ho tau mamahi Kapau ko Kalaisi koe moonia. Ko au e hala, ko au e mooni, ko au e moʻui. Koe ui e aho koe ni kau ngā Kristiani. Ko sihova nei kei puke puke. Ka koe tau tāketi, koe ke tau alu ki a tangata. Koe tau muimui ki ho tau otua, pe mo e kaweinga koe ia. Ko au, I still have my moʻui for all. He ke toʻo ia me te au. He koe tangata born again in Christ. I don't care what the people must say. All I know, Jesus is alive in me. Nei au tau whakamooni ki ai. Kapau mate Kalaisi a te koe, whakakaukau I koe. Toi tokanga ki he ʻiate, toi tokanga ki o Folofola. Ano? Kaweinga na e ui ai e ʻiate mo e kaweinga. O kuma ui a Kalaisi. Still in my heart. Koe tala ia whai Sisu e aha koe. Ano? Kua pe koe hala. Tau hau tau tolu koe tau hau whawhamiri. I kai. Hau kia Sisu koe hala. Kua pe koe mooni. Koe ki taha mooni aha tangata. E loi e taha kotoa. Tau tolu e tukunga tangata. Tau materie. Tau tonou nou. Ia e tonou nou he whaunga ngā ue. Ia e tonou nou he anga o tau. Tau I kakai mo tau whatongia. Ako Kalaisi, kai peke, kei tau mua be tau whanonga kia Kalaisi. O e tūke puputu ho mauloto. Whalala kato mo tuku pā, ko au koe hala, ko au koe mooni, ko au koe moʻui. Kanoa maari apostolo I ahoni pa tui kainga, whampeke tau tokanga lahi ki ai. Ia ua korintou wa wha vesta taha. Ko mea ko Talamai apostolo, o si mate hoku kakano. Pano? Te loa te vesi. Talamai ko he vesta taha. Seuke, neongo koe moʻui ki mautolu, ka tukuane ai pe ki mautolu ke mate, koeʻuhi ko Sisu. Pano? O moʻui ho tau fuanga kakano whanga whakatapu. Ai tau whehia, ai pore, mo I talau lava e te mea, ko kita koe maoni, ko kita nā te whai e mea koe whai. Moʻui o tau whukakano, he koe kakano I tangata.
Ko wiko ka kano e hulaki tangatana tau alu he mea whakaukau ai te wolomo e piri. Ta koe ulu ia koe fu te wolo koe fu tama mau mau. Whanongo, koe ke whie mate ho tau ka kano tau tolu. Pai tene pehe atu, kou fo iau ia koe, hau ke ta fuhu. Pai tene pehe atu, lahi ango paanga, si ango paanga. Kaki ai ha mea moʻui he materie tene pehe mai. Tene pehe mai tō taha tonu au. Keri lawa ki tai o pehe atu kuhala. Koe mea kau hoko koe, tai koe te whangi whanau, mo e fuhu koe te tahine mo tamasi. Pa hao tangi mai te taratu, ha mea koe tangi ai. Fuhu pa, alo fuhu, ko ha mea koe fo iai. Ano? Koe ke lawa he kakano ia mate. Koe kakano ku moʻui. Hori a kakano, hori o mata, a fungi o moʻui. Whanongo ki e tala vesi. Seu ke neongo ke moʻui ki mautolu, ka aku tukuanga e pe ki mautolu ke mate koeʻuhi ko Kalaisi. Ano? Mea iau whemau ki ono siasi. Ka ngā Kristiani. Tau malanga e tau tolu e motu mo e haa rapisi. Malangai e moʻui a Kalaisi. Kapau nei ai hamea ku more malangai falala ki a Kalaisi. Kapau ki hang mau e paanga tai whiunga malangai falala ki a Kalaisi. Ko sasa lui. Ai ka kai tai mahino. Mone te whai kawenga popo e hako ni ai ke pau ho tuu i a Kalaisi. Mate ho tau fusi no he koe anga hala tau tolu. Mate a sione, mate a mere, mate fe laulauhi, mate fe kovi aki, fe tau fe aki, mate whakanga ie. Mate ia, he koe anga kakano ia. Ka hamea e moʻui. Sias koe hamea e moʻui. Moʻui a Kalaisi. Ko mea ia tau tuu ai. Koe moʻui ia Kalaisi. Whanau rewa e Talamai he vesi. Tuanga ke mate kai moʻui a Kalaisi. Koeʻuhi ke ha ai moʻui foki a Sisu i he kakano mateni o mautolu. Ano? Mea whe mau ke ha no Nesiasi. Kovi kotoa pe tau tolu kai kia hataha lerei. Mea whe mau ke ha mai a Sisu. Mea whe mau ka ngā Kristiani. Mea whe mau mana pastola ko tutuki au kia kolosi mo Kalaisi. Te koe mau ia ko whai kai kei kou. Ka koe mau i whai e Kalaisi ia te au. Ko mea whe mau kia te tau tolu. Mea whe mau ki he whanonga. Tau mate ko toape. Ano? Koe te aha taha. Koe te aha Palestini. Koe te aha Skeritari. Koe te aha tau paang. Koe te aha whawhikau sea. Koe te aha whawhikau pure. Tau mate ko toape. Ka iaha mea ka asma rewa Sisu he moʻui. Asia he taki. Ano? He asia he whakamore a tō taha koe. Ano? Asia he loto tae whakaanga. Ano? Koe mea ia whe mau ki hono siasi. Ia mea whe mau ki a te tau tōru kau ngā Kristiane. Whe mau ke hā mai pe a Kalaisi. Mea peo whe mau os. Kawai mate ko ke mate tau kakano. Talamai ai sea whātaha ngō fulu. Ano? Oua te tau mana wahe. Ano? Oua kilo holo. Ano? Koe toko taha ia mate ko ia Kalaisi. Kai ke tō hirehila holo. Whakui taha beka hirehila mata taha. Koe mate koe kui la au hanko herea ke maari koe nai whai koe i mero poa ne. Koe taimi koe te ke whai maari a ao siwa mea mo oni. Taimi pe ke maari ai kui, close your eyes. Pe te aro tau, if she is fat or something like that. You already close your eyes. Never see again. Until she pass away. No? Leo tau Hawaii ki e seasi. O toi kilo atu e paanga. Kilo atu e tuunga. Kilo atu kua unau whai mea koe. Close your eyes. If we accept Christ into our heart, He is the leader of the church. Jesus Christ is alive.
mate ko toa tau tolu. Kai te hatahe moʻui. Ta taua pepe ko hai hatu unga ko hai. Mate ko toa. Kai tuki a Kalaisi. Koe tō taha ia moʻui. Mo ile moʻui rea wa Kalaisi. E asimai ai ofa. Asimai te tānaki a kakai. Fa tonu ki a Kalaisi. Fihi holo i kakai. Te nau i whē, te nau i whē, te nau i whē. Huai! Maho inga. Wha foki. Ne rea koe nā tau whai. Pau mate. Tau tu peilo to wakau lua ai. Whangai whakatapu. Koe mate ia fusino kakano. Pāmai PAU, hawe whaingata a kau ngā Kristiane. Koe hui koe ha. Koe te aha toanga kakano. Koe ʻiate whakakaukau. Koe te aha to loto. Koe hui koe ha. O tau whamama. Mōni pia kolose tolu vesi wa. Hupe tau toka ngā ke mea olunga. Owa hu holo ki mamani. He tau talamai tau lerei. Talamai ko awe nā whae mea koe. Talamai koe ku paanga e. Talamai koe ku mea e. Ano? E tau hu holo koe ki tau tawhaki. Pau te tau hu ki a Kalaisi. Talamai Sisu. Osi. Whamore morei. Whamore morei e tawhaki. Ko mea koe tānoa moʻui a apostolo ia ua korinto. Whetau laki mo e whaingataa. Whetau laki mo e ngahi mea kotoa pe. Ka koe uhi koe ha o si mate hono kakano. Ano? Sias tapo e eiki. Koe tau tuku pā ia ke tau whanonga i he lotu. Mo e moʻui. Koe ke tau toe. Tau alupe. Mo ne punaki tau hiwa anai. Nima noa walu. A tau ai pepe koe ha. Ta tau ai pepe koe ha kau ngā Kristian. Whanong he vēs taha anō. Perewa he vēs taha anō. Koi ai, o kui kai te mau foi. Uluaki ia. Ano? Nau tolu koe ku mau a Kalaisi ke nau fou i ai. Nau tolu koe ku nau ilo ai mo oni ko Kalaisi. Ki nau tolu koe ku nau ilo koi ai mo ui. Kai ke nau foi nau tolu ia. Ano? Hange pe ko Kalaisi. Hau ki mamani o tangata hange ko koe mo au. Kai peke fo ia, he whanonga ngā. Nā e whakatangai, nā e laui kovi, nā e sipi, nā e manuki. Ka ngā Kristiane o au, ki e tutuki he kolosi pia awe tanu whakatamu ka wangala. Talamai Sisu, talamai he vesi. Kai peke u fo ia. Hanongo ki ai ka ngā Kristiane. Koe tangata whanonga ia Kalaisi, koe tangata o kui kai ke foi he whanonga. Kako toko ai e vai palo he foi. Talamai peki ka venga koe ke whai, hanu mo launga. Launga he ki inasi mo mea koia. Talamai peu pehe mea koe, he e whai whatongia, whai he kau taki, hanu mo launga foi. Whanoke rea apostolo. Teu toi whamanatu atu. Ai ke mahino ai Folofola ka ngā Kristiani. Talamai rewa he vesi. Koi ai o kui kai te mau foi. Ka neango o ku au ha mau ngesi tangatani. Ka ku whai ai peho mau whafo ou he tangata i loto. Mea whai whafo ou ai e moʻui he loto wa Kristiani. Kai ka fu palai mea o tua. Ngai fu ngesi mea. Pe whai ai whelau he ngesi mea. He paanga mo e tuunga. Ka kai ke tokanga koe mea kou whai whafo ou ko tau loto. Owa pipiki he nge esi mea ka ngā Kristiani. Hange pe koe ki unga. Alu hake pe kono. Nge esi kou koe ke whe unga meai, kum he nge esi fo ou. Mea te tau whai koe tau alu at pe. Koe moʻui a Kristiane ku hiki te niti e whanonga. Alu pe taimi, tuku ange ngahi ngesi mea o tua. Aku te whamanato atu ka inga, mo ilo lahi e ngahi mea, ko tau pipiki he ngahi mea o tua. Pe hawa i peke he lotu, pe hoko ai ngahi palo parema, mo e whe mawawhahe ake ai whamiri mo sias, ko tau pipiki he ngasi mea. He nā tau hao ke maua Kalaisi e moʻui fo ou, ko hange esi mea, ko ha paanga, pe ko ha hingoa o ha tangata. I kai.
Talamai, whakawhiawhia, lawe koe vesi aho koe ni, talamai koe vesi. Kaku auha mau ngesi tangatani, kaku whai ai peho mau whafo ouhu mau tangata I loto. Koe o tua I loto. Koe o tua I ngesi mea. Koe tokanga mai ki he iti he paanga moe, mea pena ke langa hawhare pena, ikai, rapis. Mea peo tokanga mai ki o tua, peo whafo ouho tau loto. Ano? Koe mea o tau ilo Kalaisi koe hala moani moe moʻui, Talamai apostolo, kauia, Kapau kia Kalaisi a taha, whafo ouho tau tangata I loto. Koe lotu koe tangata I loto, koe tangata o tua, whangai whakatapu. Alu wha futa holope, lava I mea moe, tau e whiha moe, whai e mea moe, lava I mea. Oua! Oa te tau lau pehe, kau ngā Kristiani. He koe o tua ia utokanga ki he loto kau ngā Kristiani. Oka kai tau tolu, koe tau kau I hono siasi ha mai, he koe siasi ha mai o tau ulu ki he siasi tai ha mai. Pea mea au tau whanonga ai kau ngā Kristiani he moʻui. Pea mea au tau tuku pai, kai ke tau manako mamani, kau tau manako langi, lotonga I tau nofo I mamani. Ha mea te tau whai mamani, whafo ouho tau loto, tau ilo e hala moʻoni ko, moʻui ko Kalaisi, pea tau alu ai, o te tau sio ki tua, hange futoko lahi whaakau wa inga. Ai foi suti le rei pea moe mea kotoa, alu ki loto, koe sio pe ki tua. Sio pe ki rea mai mei tua, sio mai ki ngahi mea. Koe tau whanonga, koe tau sio o tua, kau ngā Kristiani. Hampe koe lawa senturi. Ko tau hawe ke motu, tuku a sio moko tea. Taimi lai koe tau sio pe ki o lunga, sio moko tea pe. Talamai tau sio ki he eiki o lunga, kau tokanga toke lere hloa whangi moko tea. Koe tau tokanga tau tolu ki he eiki hono lau maari e ke ngā ue. Tau mau ai no ngā moe fie maari. Ne ongo haa moe ngai whawhi ātungi ai whono ngā. Hala tau he mate pe moʻui, ka iaia Sisu, ko ia te tau aluai. Kau ngā Kristiani, he tonu moe whama apopo ho tau lot. Tuanga rewa ngāhi ngesi mea o tu a ia. Tau alu ki he iki, oi whanongo ki he talanoa. Ia ngai talanoa ku hau ngalilere ki he te whanongo. Oe muimui tangata, oe muimui ngā aue, oe whalala whawhamiri, oe whalala koe tau whalala, oku ia ato nai, oku ngāhi matawai. Osi, meu hau me ia ia moʻui, hau me ia ia le rei kotoa. Ka rewa tau toi kilo holo kau ngā Kristiani, he koe hui kuia ia o tua, koe o tua ia, o tau whanonga. Koe mamani whanonga ini, kei ke tupu e tau whanonga. Ka aua, tua tamake whanonga o tau whai. Koe tau whanonga au whai, tamai e siop. Tau mai aku, ngahi mea kotoa pe ku hoko mai. Kei ke lawe, kai whakawhetai pe ke huafa o Sihova. Whano? Hoko mai ai mate, hoko mai moe ui atu, hoko mai me ngai whai ngata ia. Tamai e pēteri ake, ko ia pēna ni o mai e mea kotoa pe. Ka whalala kia e tau muimui kau ngā Kristiani. Oua e tua tamak, te toi whakaongo atu, kau ngā Kristiani, ko Kalaisi ko no huinga, ko mate moʻui. Ano? Ko te wolopo o se tane, ko anga hala, ko mate. Os, ko te aha mea ia. Whai anga hala holo pe whiri, hono iko a ngā pe ko mate. Ko Sisu ne hoko mai o mate I mamani, hono anga tangata. Pe Talamai koe hala aini hauai, pa koe alo mrewa mauai moʻui. Ko tau monu I anga ia he lotu, ko hui ko Sisu, ko ia hau tau moʻui anga. Tu whalala ki ai, te toi whamanatu atu, Kapau mare ei, ho whakau kau, mo mea ke tokanga mea imi he kaweinga fola au target. Whai e mau, ai mau fu froti, pau toki hau I Amerika. Ai e fu waka pia, whao mo e funga waka mo e mea. Pea Talamai rewa he, ai rewa mo e fui, bake he saluni ki o lunga, o e eiki waka. Pea oskio mau mea, po tarang, mo sio pe ko hai to taha, hau ke eiki waka ke alu ki o lunga. O sia ku, na omo Talamai. Loe mea, eiki waka pe koe. Tang, tonu mo whiri mo tolu. Ko au ko hau, whai ngāwe a si hen mo talato meke. Tuke wala ki o lunga, mo lue mo tolu ka wala ki o lunga eiki waka. Kau ngā Kristi. Kau pepe he pia fo hei o lunga kai lue kau.
Mahino ko tau eiki waka ko Kalaisi. Koe toko taha ia pai la te kui he tau mua, hangu ulau, te tau lusia ki tau langa. He tau whanonga o whai. Owa tua tamaki, whalala ki heki, moane, whawapau e tataki, palowe tolu ni maono, whalala ki aki ai kotoa. O te tau whaki, ha tau poto mo ha tau whakaukau. O na tau ai ha tau whainga tuunga mo ha mea ki tau ikai. Tau whalala pe ki heki, pia mo one e whuirea koe whai, e palowe ape he aho koe ni. Whano, toi palowe ape, kono uho, koe apasia ki a Sihova, koe kamata angai ilo. Koe tahai e ngai whakaukau mui, ka weinga koe tohi palowe ape, koe whawhetau laki ai moʻui apasia, mo ai poto he moʻui apasia ki a Sihova. Tau moʻui apasia mua, tau whaapa, tau talangofua, tau whaongo ki he iki, koe toko tahai tene tatake e tau whanonga. Aua tua tamaki, hou, PAU ia, matangi ia, oua, ko Sisu, ko kapiteni, he wholau te tau whai. Keu tau tui mo whalala, oua sio holo, na tau whalala pe ki he iki. Tokanga ki he Folofola, whapapau ke whawhei, reaksione, vahinima tātaha mo taha ua, ai ke eike Kalaisi he tau moʻui. Tokanga ki he lotu, tokanga ki he whiohi, tokanga ki he lau Folofola, e tokanga ki he talangofua, e tokanga ki he moʻui apasia, he koeʻuhi ko e tau whanonga, o whai ki he toko taha, aia ko Sisu Kalaisi, ko e ulu ia Nesiasi. Pai tāpu kina he iki mo tōru, hoko atu ho mungawe i he wahe whanua ko e ni, whawhetai ko e iki o ke iwaka, ka ke he, pe auhia e tau wholau, he ko e iki e kapiteni, ko ia e whoi moʻui, kukumau ki ai. O tau hangrewa haki ika, he lotonga e pouri i tahi. Mea peo tau whai, ko e tau alu pe, whaapuku, whangai whaitapu, o uu ki whoi wheo ko ia tau, puke mau pe. Neongo si whaholo e tau whakaukau, o tau whakaukau holo e toko lahi mea oua. Piki ke mea ko ia ke o te ke tawhia ai. Tau alu mawa Kalaisi, ko ia whi mea u tau uu ki ai. Tu ki au tau loto. E neongo e ngahi, tau e mamani ko e ni oua. Mea peo toi whamanato atu ka inga. Piki ke mea mooni taha ko Kalaisi. Tuanga ngahi esi mea. Ko hi he whafo o ho tau laumari e. Ka tau fōu i he hala. Fōu i he mooni. Ka tau fōu i he moʻui ko Sisu Kalaisi. Toi kawe inga. Sisu Kalaisi ko e hala. Mooni pia moe moʻui. Kawe inga pou. Ai ke pau ho muimui kia Kalaisi. Owa e whatai tai pau. Ai ke pau ho moʻui. Whapapau i ho whanonga ki a Kalaisi. O e whanongo ki ta whaaki koe. O e whanongo ki ta whaaki koe. Whanongo ki a Kalaisi. Mea ia e pau ai ho moʻui e tonu ai. O te sio hoi peheu ke. Hangeu ke tuu toko taha. Ngu whainga taha. Owa. Ka whewhe. Ko tau whalala anga. Ko Sisu Kalaisi. Ko ia e hala. Mo oni. Pia moe moʻui.